Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya moidanor fikir goríya báiyain, Allah taala beggúnore bála rakók, Allah hefzo amanot rakók. Ar zedún Rohingyalla fikir goródde midiya báiyain asó, onoráre hók hoibálla, koumolla báfa sinta goríbolla Allah toufik douk, onorár bala musibotore Allah dure gorí douk. Zedún Rohingyar fikir goríya bútore baáre báiyain asó, iín de asé Allah taala de asé kobul gorók, onoráre ajor azim douk, Allaye nek loi bodol gorók. E burai gorát, gilla goráttun Allaye basai louk, onoráre báiyaindóre e yián buz diya zar, onorá zedún no buzódde báiyain asó, endilla gali gulus loiyóre aziya e Arkanor zobinor mujahidore lan tan goródde báiyain asó, ó Rohingya báiyain, onorá buzó. Allah taala onoráre buzór, zodi ektiyari diyé de óito gile, Allah taala kobul goijjé de óito gile, onoráre rahám gorók Allaye. Zodi onorár Allah taala holofor mazé mohór lagai diyé de óito gile, buzíbar endilla de asé, onorár bútore madda no táke de óito gile, Allah taala onoráre hálak gorók. Rohingyar namor uore bodnami goré ókkol, Rohingyar hamor uore de asé bodnam goré ókkol, ducmoni goré ókkol, onorá Allah taalar rahámor bútore zodi golai no lodde óile onoráre hálak gorók. Eén házar báiyain, ekkán ekkán upomma onorá saiyó, Pakistanottú Bangladec azad ódde ottór mazé Mujibur Rahman zibá asé, e Mujibur Rahmane nizor kúndi, nizor egana gucthí beggín hótom gorí baade yó Arkanor giya Bangladecór azadolla buli hodúkkun maa boinain zenat mazé cíkar óiye, hodún maa boinaindor jesimor mazé de asé tokolif aiccé, nizor gal lagaiya Allah taalaye de asé endilla dud diyé de dud foijjonto haçi felaiyé. Hodúkkun maa boinain de asé kotolor cíkar óiye. Aziya héçe bútore Bangladec azad loibar cómot de hodún Bangali báiyain de asé Pakistanor uzu aiccíl. Hár ottót siyasi loi añára de asé, mani pelanin loiyóre añára tarár loi miliyum, eén hoiyóre hoóil de héttot mazé yó Bangladec azad óibar cómot de Mujibur Rahmanor de asé ducmon accíl de bicí accíl. Bangladec azad no loibólla sail de manúic bicí accíl. Héndilla Borma azad óibar cómot de, Aung San e azadi loibar zaibar cómot de, hár Bormar koum ókkol de asé, Aung San or sáñt dilé yó, endilla koumor bútottu endilla hodún manúic accíl, Aung San ore mani de asé, Aung San or sáñt loiyóre dec loibolla no saá de endilla manúic accíl átiyar dóroiya. Fottí dec onorá zodi soó de óile nozor háñçai, hámoká azadir tuade hítar fisali ducmon ókkol táke. Koumore besa kina goríbolla, endilla ducmon loiyóre dustó boni solibólla, endilla hodún zator bútore manúic táke. Onoráttu fikir yían gorá foribó. Hás gorí ehón zibá niki aziya 30, 35 bosór, 70 bosór foijjonto Borma azad óiye lota, 30, 35 bosór átiyar dóri óro, 40 bosór, 50 bosór átiyar dóri. Aziya Rohingyar rait loiyum, rait loiyum hoilde manúic ín de asé ehón azadir torof no sar, ítara ki sar de, cánti sar tuadde bóle tará. E moka di Borma loi miliyóre añára de asé cánti tuaidde, endilla hoódde hodún manúic asé, ziíne hókolla duñrer, zibá hókor, ARSA jomaat buli hoór, jomaat íbar loi hár ottót muhálef gorér, hár ottót tarár loi mukabela gorér, hár ottót taráre maribólla fikiror mazé tará din bodin toiyari gorér. Toi onorá iín báfa foribó, iín honódin tuáñra dustó boni no faribó, ducmon honódin de asé, Ruáinga dustó boni no fare, e hotá onoráttu monot raká foribó báiyain. Iín honó waz nosiyat di insánore, mani insánor holofor mazé de asé, túra sá norommi ói aileyó Allah taalar rahám táa foribó. Insán íba Allar rahám zodi Allaye rahám goijjé de óito gile insán íba bálai hámore kobul goríbo de. Héndilla Allar nobir zobana só munafek ókkole, mani de asé, Sáhabar lockor ókkol jihádot zaibar somot de munafiki ókkole hoto dhoilla bazi ókkol goijjé. Toi tará no saáde Islam félaibolla, olekin Islam loiyó tará muaida gorí táito. Añí Islamor bútore aile, añí Islam, añí de asé endilla bála manúic, en hoitó. Olekin jihádor thaim aile manúic inoré foricito gorí faitto. Iyáyo Ruáingar bútore zin RSO jomaat endilla oinno oinno bibinno átiyar dóriya fathi ókkol asé. Ar bar mullukot zine de asé siyasi buli hoi goye, mani nizor namoré nize boçai gorer, nizor fokori nizor bútore asé. Añí elómdar koumor bútore, añí uggúa siyasotdar en hoiyóre zetará fokori ektiyari gorer, Ruáinga koumor fikir gorir buli hoi danda ar duniyaittú foicá tulibar, ar Ruáinga koumoré théngor tole rakíyóre tarár hándani bolaibar, tará Mog Bormar jasus boni, tabbe boni zindigi guzaribálla saádde manúic inoré onorattún foricito gorá foribó. Agó agó zomanar, nobir zomanar zin accíl, ehón onorár zomanat manúic ín de asé, sáf kol loile ódode gúredde dekíba. Nobir sáhabar zomanar mazé zedún munafek, nobir zomanat zedún munafek sáf kol loile gúitto, bála hotá hoitto, buzurgó kualaito. Ehónor zomanat aiyó ódode manúic íne sáf kol loile gúrer, elómdar kualaibo, bála bála hotá hoibo. Ruáinga koumor dhek maribó, añára yián gorír, añára uán gorír, añára itar loi milir, añára itar loi milir. Ruáinga koumor sóiyi rasta ziyán korib asé, Ruáingar hókkor torof foóñsi fare de rasta yíanor mazé keñça dibolla sar. Onorattú e hotá iín buzá foribó báiyain. Ó Ruáinga báiyain, hók loiti zodi kaferoré hók loi dibolla, kaferor héndilla ekkán mosola baijjé de óito gile, onorá só, mani de asé, Naijeriyar mosola só, Indonesiyar mosola só, zeçé kafer ókkol, giya Soudanor mosola só, Soudanor mazé dec forók goríbolla buli, zettór mazé Yuhudi Nosarani dórmo maniya, zettór mazé moidanot tíyaiyé, héte foron aiyóre Amerika endilla oinno bibinno pawar ola mulluk ai, añárar dórmo ola hoiyóre taráre dec síra gorí diyé. Endilla Indonesiar mazé taráre síra gorí diyé. Toi Ruáinga ókkol duk fadde aziya Kacmirot hoto bosóror, aziya Folostinor mosola soledde hoto bosóror. Héndilla bibinno zagar mazé musolman ókkol duk fadde, honnúa kafere mani de asé siyasi lainor uore, bisaror uore hók diyé de asé. Onorá honnúa dikkó, ó bazi ókkol, zetará kún de hétara kimot hásel gorí fare de. Onoráttu buzá foribó, ál nogoillé dán hontú faiba. Onorá jihád nogoillé dec hontú faiba. Onorá kún nodile jonnot kene hamaiba. Onorá bála hamor bútottún zodi samel no tákile onorá jonnoti keéngorí boniba? Ó báiyain, añára bicí bosór tamanna goittám. Folostinor ek ek ulama ókkolor hotá ókkol fúniyóre de asé sukúr faní félaitam. Aziya Folostinor mazé jihád asé, dola mari mari manúic jonnotot góler goi. Endilla jihád añárar hókkolla buli, añára hoóñtte lorí faijjum, añára jihádi hoóñtte boni faijjum, añára jihádor tamannar mazé accílam, zindigi guzarat accílam. Añára yó dilam, onorá zendilla sáñt dila, endilla añára yó RSO hoóde íba jomaat Arkanor bútore jihád goríyoré decór azadi tuaibóu en thári añára yó zindigi guzaijjílam. Añára yó tarár sáñt accílam. Lasottún saáidde zedíggin Rohingya jomaat asé, 2012 mari baade maa bóinaindóre kotól gorédde, e awaz nodonor zoriya añára de asé ziín Arkanor bútore jihád gorí asé, tarár fisali añára yó de asé sáñt dibolla toiyari óiyi de, taráre muhábbot gorídde dilor sáte. Ó bázi ókkol, onoráre buzáidde. Hotá hoóiya habosor fúlottún ó bázi ókkol dintiya fúñile kúñçbol nofaibá. Zodi guoror thalottú zodi fúl siriyóre fúñodde óito gile onorá kúñçbol lot faibá de. Habosor kecti loiyóre onorá somondor faraito sailé honódin somondor farai nofaribá. Onorá zodi gasór kecti banodde óito gile, búr banodde óito gile onorá somondor yián farai faribá. Onoráttu kéyal yián gorá foribó. E zibá RSO jomaat asé, zedíggin Rohingyar hátiyar dóriya jomaat buli hoói Bangladecór mazé gúrafira gorér, manúic ín Age yó dhahaiti goríyoré soille dé, ehóno dhahaiti sistem loiyoré koumot ze fottú foicá loi solibólla saádde. Duniyar bibinno kunattú de asé tará foicá tuli, tarár fuzi aindóre falibólla saádde. Ó bazi ókkol, buzá foribó, tará zodi zan doiya óito, aziya Mogor sáñt loi, aziya militarir sáñt loi, añára de asé azadi tuair, añára cánti tuair, en nohoitó. Nizor kún dibálla buli moidanot lami zaitó goi. Onorá Ruáingattú cékuwa diya nofoittó taráre, tará húd bohúd de asé moidanot kún dibálla toiyar óito. Tará kúnore bicí dhoora. Kún diyaré duniyattú tabá óware tará bicí dhoora. Manúic cóhid hoóde, tarár mukóttu hoódde cóhid hondilla gorí óile, hondilla gorí zan dile cóhid óibo de, yíanoré tará bicí báfe. Toi koum ín de asé honódinolla Ruáinga koumor tódde azadi aníbo, tará ze moidanoré cúçi zagói, laráir moidanot zaiyóre, jihadot lamiyóre, jihadoré eri di duñdde manúic ínoré Allah taalaye munafek buli hoiyé. Manúic íba munafek boni giyé dé, manúic íbaré onorá Ruáingaye mumen hoiyóre abar nojuwan fuain ókkol tará sáñt diyóre óre kotolor cíkar banor. Mog bagir fúañti sáñt át milaiyóre taráre de asé jahannami banor. Ó bazi ókkol, onorá Allar hañsé zagói foribó, 70, 60 sona de asé, bicíttu bicí háyat faile eddur faiba dé. Onorár umor korib, onorá hái aiccó dé, umoror amot yad goillé, añárár bacponi umor Allaye amot muúntu dibo né, hoilé honódinolla nuaibó. Yíaiyó onorá cómo lof faiyó dé, jihadot tomonna goittám dé age, Folostinor báiyain beggín jihadot zaigói, jihador nam loiyóre beggín jonnotol girós boni zargói. Añárár decór mazé añára kaferor gulami goitté goitté zindigi fúrai zargói. Añára hoóñtte jihad lof faiyum. Azi Allah subhanahu wa taalar rahám korom loiyóre de asé añáráre nobir ekkeda rastaré añárár muúntu aní diyé. Aziya jonnotor dorozaré añárálla kúli diyé, asmanor doroza kúli diyé Allaye. Onorá dekór, hár ottór mazé Allaye de asé, zongó Uhudot goijjé fán, zongó Bodorot goijjé fán, endilla de asé zaga zaga Allar bonda ókkol, mumin ókkol, jihador mazé sáhaba ókkol jihadot giyé dé Allaye zitai loiyé. Yíaiyó Arkanor jihadiré onorá hár torof dekór. Allah taala beizzoti honódin goijjé dé nái, Allah nosurot loiyóre báiyaindóre basai raikké. Hár ottór mazé ze zagar mazé ekkeda gulail loi fakkái no fare dé zagat aziya átiyar loiyóre onorár bodola loibolla Mog Bormar loi hár ottór mukabela goródde dekór. Aziya 2 mac foijjonto ói zargói dé báiyain cántir sáte duwá bát hái no fare, tará mukabela gorát asé. Onorá hoódde hondilla tará jihad goillé tará decóitta giya basai no farer. Añárár gán báiyain jihad, self defense, guerrilla jihad. Añárár íba amfam 10,000, 5,000 zaiyóre tarár loi mukabela goríbolla tíai dé jihad no. Kiyólla añáráttu kuwot nái dé, kuwot asé dé eddúr loi añáráttu mukabela gorá foredde. Aziya iyón mariyum, hailla uón mariyum, foóru iyón mariyum, toccú uón mariyum, tará ziyón mazé añárár loi mukabela muúntu fori zagói, añára cúthi nodiyum. Endilla hoói báiyainde jihad gorédde onorár soké fúnor, dekór, onorár bái bondúttu hóbor hoór. Aijjó foijjonto onorá ettelaf gorát asó, tará farailla kiyá no basar? Farailla basibólla taré Allaye hók no de néki? Ze farailla juan fuain ókkol dárgoi, juan fuain ókkol guli hár, taré Allaye guli naháibolla átiyar loiyóre taréyo mukabela goríbolla Allaye amor no de néki? Ó mor bazi ókkol, onorá ziín hoór, onorá Kuran kitabor melíyoré onorá stadi gorí soó. Onorár maa bóinaindór uore zulúm aiyér, onorár farar uore zulúm aiyér, onorár dórmor uore zulúm aiyér. Onoré górot boi táito no hoóto, onor fua Malaysia di beçaito no hoóto, onor fua Saudi Arab aiyóre bua goráito no hoóto. Onoré foicá hámaibólla NGO mazé, rifujir kemor mazé boói háibolla NGO sóori goríbolla no hoóto. Onoré hoiyé dé, Allaye zaá diyé taá loi tor maa bóinaindór defa gor, modot doiye Allah. Duniya yiánoré kaim raikkí diba Allah. Duniya yiánor mazé kimoti ziníc banai dibar diba Allah. Zibáttin de asé honókiyar muútac ówa no foré, zibáye néki ziyán hoó yían ó, íbattú magó na. Íbar nobiye ziyán dehái diyé, yíanor rastar mazé uçó na bazi ókkol. Onorá zedíggin aijjó ARSAr ducmoni goríyoró RSO, RSO buli hoói mori zoórgói báiyain. Onorá tukobbori goródde, onorá namor nizor añár nam ká dhoóñr noor en hoiyóre, onorá ziyán baháduri gorór, jihádot nozaiyóre, onorá tukobbori, tukobborire Allah maf nogoré. Onorá yar age 94 mazé, 93 mazé ziín mamela goijjó, iíno tukobbori goijjó dé. Onorár decór fafilík ókkol loi mocuwara nógoró, onorár fafilík ókkol loiyóre taawun nógoró, taalukat nógoró, onorá Arkanor bútore añára eggúa mujahéd dhái, añáráttu pawar, añáráttu taakot óiye, en hoiyóre góliyóre. Kuñtta nomoribóu, Bormár bútore zai onorá moijjó dé. Ar onorá ziín harakát goijjó, onorár koumor uore zulúm dabol óiye dé. Zedíggin maa bóinain, zedíggin noujuwan ókkol cókosto háiye, zedíggin mari félaiyé, onorár dóriya óiye dé. Toi onorá aijjó foijjonto 12 lak rifuzi Bangladecór zominot aái táa foijjé dé, hítararé wafesi zaibollá nodódde híin tuáñra. Hítara ducmoni goródde híin tuáñra. Onoráttu 300 átiyar nái, onorá dhak maródde, dhoóñr dhoóñr gorí, añára Arkanot 10,000 fuain banaiyúm, Arkanot añára eén goijjúm, Arkanot zaiyóre añára jihád goijjúm. Onorá accíl de ottót 10-15 házar banaíla de ottót mazé jihádor mazé tuáñra lati háiyo. Allah tuáñráre kobul nógoré. Onoráre Allah taala asmani azab diyé, tuáñ dil. Onorá jihádor nam loiyóre zeéñttot Arkanot góillo, Allah taalar azab asmanottú aiccé onorár uore. Tuáñe zibá tuáñ diyé. E tuáñor mazé onorá cókosto hái baade, onorá ziínor moksód loi góillila, onorár bútore moksód sóiyi noó de tálla, onorá nuksán háiyoró decóttu neeli jihádor gurúf foijjonto báñgi fela foijjé. Ehón aiyóre abar 94 mazé onorá fikir goijjíla, rifuzi ókkol Bormáttu loi aní, añára eggúa dánda foicá hamaiyúm en hoiyóre fikir goijjíla, íba toó nakam óiyo. Híba toó rifuzi de asé 94 kessú zeén aiccé héen de asé wafes decót giyé goi tuáñrár hála bassa dekí. Zedíggin noujuwan ókkol ainníla, iínoré de asé murár gúitta kurát mazé, ar de asé taráre tokolif diya, baiyon adde súri maddi, raní bát diya, horhora bát diyar mazé zindigi tarár iín zettót zaibói fán laiggé, fuain ókkol kessú dáiye, kessú accíl de híin gorib gondhar fuain de asé Bangladecót biyá cádi gorí tuáñráttu neeliyóre zindigi guzarer. Aziya e fuaindoré tuáñra honó loóto nofaibá, e fuain de asé 60 bosór, 70 bosór umór ói giyói, fuain ín jihádot laikké yó nái. Tuáñra ze 78 rifuzi accíl de kessú Bormáye goiccé, Bormát zaigói faijjé, zattú habor sonna no accíl, étara Bormáye no gosé. Endilla 94t accíl de rifuzi kessú baár mullukot giyé goi, kessú Bormár bútore giyé goi, ar kessú Bangladecót roógil goi. Aziya híinottú 20, 30, 35 bosór, 40 bosór zeéñttot éçe ói giyé goi zindigi rifuzi, rifuzir mazé héntu kessú juwan fuain ókkol uiththé dé, hítara no Bormá sine, no uttor sine, no doóin sine. Fuain íinoré tuáñra mujahéd buli hoiyóre no thennín diyó, no de asé asala dor. Fuain íinoré loizai Bormár Mogoré gosái dor, noóile milithérit gosái dibálla kucíc gorór. Noóile añára jihadi buli hoói fuain íinoré de asé zaga zaga de asé nuksán gorór. Allah onoráre nodóribo, foóila yó onorá kotól goijjó. Rifuzir kemor mazé onorá de asé RSA ye goijjé buli hoiyóre rifuzir kem fura di sailá, hodún maa boin nuksán goillá, hodúggún maincór cántire de asé borbad dilá. Hodúggún fuain RSA r buli hoói hoói dóriyoré Bangladecór hókumotoré gosái dila. Ar hodún fuaindóre de asé tuáñra kotól goillá. Ar hodún maiyafuaindór uore tuáñra de asé, tuáñráre asé dé átiyar asóla Bangladecór uore tákiyoré tuáñra gaa guñçai goríyoré maa boinaindóre rep goillá, ar de asé guli goillá. Onoráre Allah nodóribo. Ehóno toó aiyóre de asé zirú fuain buli hoói, eçé RSA r hóde kúfiya, RSA r gáñthi, RSA komzur, duwá tinnwá maincé de asé duniyaittú foicá hámar deén hoiyóre tuáñra de asé ziyán aibár zaibár ekkéda RSA r gáñtha cíl beçi fuain loiyóre dola óito dé, yíanoré bon gorí di sailá. Héçe, mani, duwá eggúa tinnwá manúic de asé, rifuzir kemor mora hóra maincóre fura di sailá. Ar kessú Rohingya siyasotdar endilla Rohingyalla báfedde héntu de asé kessú, mani bidec zaiyóre Rohingyalla de asé, Rohingyar dukkór cúkkor hotá buzai de manúic ín hótom goillá. RSA r fiçór uore tulí dila. Ziro fuainottú uggúa hár decóttu manúic aiyé dé, hár decóttu manúic aiyóre manúicoré hotá buzái fare dé, manúicoré hótom goillá. Abar tuáñra zaiyóre, mani diya de asé, diyar bútore zaiyóre yaba tejara gorá cúru goillá. Yaba tejara gorér ar ARSAr uore bonnam fit gorí dór ar ARSAye aiyóre mariyóre tuáñrare diyattún de asé hótom goilló. Hótom gorónor fore de asé abar diyat zaiyóre tuáñra yaba tejarar moza súti no fari tuáñra abar diyat zaiyóre ARSAr loi mukabela gorór. Decór bútore hodún tuáñrar endilla ARSAre soport goré dé fara ókkol asé, ínor manúic ókkol baár mulukot asé, ínor manúic ókkol decór bútore asé, ínor manúic ókkol rifuzir kemot asé, ín loi miliyóre ARSA hon decót asé, hon farat asé, hítarare maribálla kucíc gorá cúru goillá. Héçe yó Allah onoráre nakam goré, tuáñra kella jihadi noó dé étalla. Toi Ruáingalla uiththé dé jihad loi onorá ducmoni gorí bazi ókkol nofaríba, onorá goríyoró honó kamiyabot nozaibá, onorá sóiyir uore aiyóro nizam mari boói táko, munafekor dóilla gorí de asé, onorá de honó jihadi noó, jihador tamannaiyó nái, onoráttu jihador fikiró nái. Onorá ziín furana manúic accíl, íine foijjonto rasta nosiníyoró, tuáñra de asé Bangladecór bordarot aibálla héddur cómot no fo, kessú murár bútore mori giyó goi, kessú Bormár átot mori giyó goi. Ehóno tó zaiyóre tingulá noiddo, ziíne Arkanor fuain ókkol Arkanor bútottu uçíyoró hátiyar dóri Arkanor azadi sar, tarálloi distam noiddo. Ruáinga iín de asé decór bútore gola foribó, decór bútore za foribó, añçóittoró rifuzir dóil kessú goli faijjé, kessú bidecót dagoi óijje. 94 rifuzi yó héen óiye, kessú bidecót dai ói, kessú Bangladecót zindigi guzara forer, decót, nizor decót férek ói no fare. Yá yó tuáñra en goittó soódde, ze Allah banaiyé, Allar kosóm hái hoi faijjúm, Arkanor zobinor maar fuain ókkol átiyar dóijje, tuáñrar fikir de asé, tuáñrar ziyán furgeram asé, yían honódin kamiyabot zai no faribá, kiyólla Allah tuáñra Allar naforman ókkol, Ruáingar naforman ókkol tuáñra. Allar naforman óiye de óite gile Allar nobiró naforman. Allar nobiye hoiyé de moidanot zai, moidanoré cúçi aái no fare jihadi ola. Yíanoré tuáñra no mano, tuáñra héçe yó Allar nobiró de asé torikar munafek ókkol. Toi nobir munafek, nobir mani de asé hamor ottú munafeki goijjó de óite gile, nobiye hoiyé de hotá yíanoré no mano de óite gile, Allar amororé théillo de óite gile, toi yá Jibrail Aminoró ducmon tuáñra. Toi beggínor ducmon ói Allah taala tuáñrare kamiyab honódin no goráibo. Allah taala laánot ók tuáñra fikir goródde inor mazé honódin kamiyab ottorot zai no faribá. Bazi ókkol, Allah tuáñrare zodi rahám gorédde óite gile aijjó foijjonto koumolla awaz no di nizamot boói táko. Ze dúra fainná duwa Ruáingar bútoror mani de asé bod ducmon, Nuru Solim de dhaktor Inissa. Hédin uár fisali de asé endilla Thungkinda, Niu Selenja, baade Cuemong, endilla Onjomu, endilla bibinno rohomor de asé siyasotdar kuwalodde. Hoddin de asé tuáñra Abdur Rociyare lagai disaila. Ehón aññí torá botorá ham onorá ziín gorór, Allah taala tuáñrare hálak gorók, tuáñra kamiyabi honódin ói no faribá, kiyólla Ruáingalla no báfodde tálla. Tuáñra nizam mari táko, bazi ókkol, ó Ruáinga báiyain ókkol, ze tará nizo tuáñralla kúnder, ze tará tuáñralla báfer, étarar torof de asé tuáñra Allar hañsé mailo, Allar torof de asé toba gorí, taráre modot goríbar kucíc goró. Mogor, Moge zedún hotá hoór, Moge zedún lobalor buri hoór. Borma gormentottú kessú nai, Mogottú beggún asé bo. Beggún ki hoibar one himmot báñgi fele de. Mogore Moge himmot de de. Moge aiyóre Musolman farar mazé marer gái, Musolman farar marer gái. Añárar Musolman 10 lakottú 1 lakkúa Musolman añárar hókkor jomator mazé aái no fare né. 10 lakottú 1 lak bana, 1 lak, 1 lak. Boi boi hái háiyóre doriyar mazé di faror, Bangladecor ínoré di faror, óre faáror mazé di faror, hórak hamor mazé cíyar gorí faror. Hókkor jomatoré sáat dibálla bóli 1 lakkúa aij niyeli no faror né. 10 lakottú 1 lak niyelo na. E Mog iín táke né? Mog iín táke né? Moge zendilla Ruáingga farar mazé Ruáingga ókkolore lorar. Añára Ruáingga yián gorí lorai no fare né. Uta marer, marer, haçe, haçe, lor, lor buli hoiyóre boi táile ki gorí faribá? Hone kessú gorí no faribá. Hone kessú óiyo no aibó. Hone miyaiyó loi no dibó. Hone miyaiyó loi no dibó. Buijjó né? Ute loi dibó, ite loi dibó, honikka loi no dibó. Ek gúcar mazé ek gúca. Gúcar bodoilla gúca. Latir bodoilla lati. Buijjó né? Zodi no do, zindigir mazé tuáñra Arkanoré salam gorí feló goi. Fosím mikká, fuk mikká, uttor mikká, doin mikká salam gorí sóiya di feló. E góror Allah góror bíloi boi táko. Yián be faribá de. Zetodin 10 lakottú 1 lak Ruáingga neeli no ainyó, hókkor jomator sát di no faró, etodin tuáñrar Arkan honó azad no óibo. Honó azad tuáñra gorí no faribá. Honó Ruáinggare tái di no faribá. Honó Ruáingga zaiyó no faribá. Gulami loiyóre tái faribá. Arkanor mazé gulami loi tái faribá. Buijjó né? Tái di faribá, Mogor fundúa di faribá, Mogor gulami gorí faribá. Noóile tuáñrare honókkan dibar nái. Kiyólla? Tuáñra gúcar bodilla gúca di no faró de étolla. Gúcar bodilla gúca be asé de. Buijjó né? Latir bodilla lati asé de. Íte 10 zon mare, tuáñrattú ekzon mari de há foribó. Toi incállah tuáñra añára Ruáingga tíai faribá de, noóile honó din tíai no faribá. Honó din tíai no faribá. Kiyólla? Añárare uza ute marer, utare marer. Ói tara fuk faijjare marer de, fosím faijjare marer de, añáre marer de no, uttor faijjare marer de, añáre marer de no. Eéngorí eéngorí koum beggún hótom ói zaibói. Beggún bañi loile, bañi loile, bañi loile, kemor mazé táa foribó. Bangladecó fucó loi giyói. Ruáinggare besakina goitté, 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 goitté Bangladec fucó loi giyói, fucár uore fucá. Bangladecóttu ehón fucár uore fucá. Tuáñra Ruáingga, foñsa Ruáinggare ar no lager. Foila laiggíl de, foila laiggíl, ehón fucár uore fucá. Tuáñrare ehón loibó buli hoó na, tuáñrare no dibó. Kiyólla? Ítara fucá feṭ háli ói zaibói, feṭor mazé lati marer en hoibó. Añárar bát feṭor mazé lati marer de en hoibó. Ruáinggare dito no saibó, ene hoibó de loi zo, loi zo, muke hoó de. Dibálla buli sai, hoó sai, 10 lakottú 1 lak ítarare niyalai do sai, añárar hókkor jomator fúañti kailla loi no fare, Arkan Mogore kailla cúçai no fare, no dibó, no dibó. Honó din no dibó, honó din no dibó. Añárar bát feṭor mazé lati marer de en hoibó ítara. Kiyólla? Ruáingga inore hátiyar dileyó, taralla buliyóre hána bon ói zaibói. Buijjó né? Tará no dibá né, mukór uore hoó de, Ruáinggare loi zo, Ruáinggare loi zo. Tamam duniyar hórati beggún aiyér de, ehón ze dun UN card dóriyóre Bangla ókkol Amerikanot aiyér, Kanada zargói, Norway zargói. Buijjó né? Ruáinggare beser de. Besi zaibói de, endilla zaibói de. Endilla zaibói de tuáñra sai Ruáingga iín, ódode bacór bur. Roci sára bacór bur. Zuaijja bacibó, baitta ikká aibó. Buijjó né? Zuaijja óile golibó, baitta óile lami zaibói. Eddúror mazé aibó de Ruáingga honó din loi no faribó, honó din Arkan azad gorí no faribó. Zetó din imanoré kom jozba loiyóre, añárattu 10,000or mazé 1,000 aiyó bana, 1 lak aiyó 10 lakottú. Sai sát diyóre maro. Moge ezzon maijjé tuáñra 10 zon maro. Sai Mog kendi aibáre. Tuáñra Ruáingga farar mazé goliyóre, Ruáinggare ó usul mar de, hoó de mari félai de, mari félai de, haçi félai de. Tuáñra ki gorór? Tuáñra har bal háñror. Tuáñra har bal háñror. Te tolla hoiddé, ítara 10 zon maijjé, tuáñrattú ezzon mara foribó. Mogore zetó din no maro, lati gucai tará zendilla mare, tuáñra zendilla no maro, honó din tuáñrare Ruáingga buli maniyó no loibó, tuáñrar Ruáinggalla honó zagaiyó nái, honó saharaiyó nái. Aziya yián ebbare last tuáñrare hoi didde, ze zendilla goríba gorók, Arkanore honó ekkáye azad gorí no dibó, honó fonnalaiyó no dibó, honó baáror maincéyo no dibó tuáñrare, kessú no goríbo. Cera feṭ furi deháibo de hoó de Ruáinggare baijjar, baijjar, hoó de mari félar hoó de, genocide hoó de, 2 lombor genocide, 3 lombor genocide. Eén hoi hoi zaibo de, kessú gorí no dibó, kessú gorí no dibó. Tuáñrare tuáñra rotto no dile, tuáñrare tuáñra tíaiyóre zodi no goró, honó din gorí no dibó. Buijjó né? Yián mani loiyó ebbare. Aziya mani loiyó moro foijjonto. Hái hái boi tái faribá. Buijjó né? Bangladecor far banai faribá. Thatti banai faribá. Bangladecor faida faida. Bangladec beggún fucó loi zaibói. Buijjó né? Te Bangladec fucó loibó de tuáñrare ki meétor banai rakíbo. Aziya bafor dóri mari félaibo, kailla fuare loi zai, foór uwa ziyuare loi zai tará zena goríboi. Ítarar ham óiye de yián. Buijjó né? Ar kessú gorí